الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yang sareng-sareng kita muliakan dane-dane al-mukarram, para tuan guru, wabil khusus ila sahibul majlis, akhina Tuan Guru Rasanjani, dan yang hadir juga Tuan Guru Haji Maskanah. Mudah-mudahan kehadiran beliau niki akan menjadikan majlis niki menjadi majlis yang barokah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita datang mangkin niki senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan, dan diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampun baruq al-mukarram sampean lanjutan saq uiq nika. Laguq kadang-kadang telanjut saq uiq telah. Nggih. Ie aran dengan toaq niki. Lamun santri, ya. Santri man lupaq jamat peribahasa mun santri. Laguq men dengan toaq jaq ie. Laguq alhamdulillah niki paham ndeq paham, tao ndeq tao. Laguq insyaallah mat istiqomah niki lemaq ie tebeng keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki, masyaallah, yang sampean doa, doa anu mangkin niki besoq beras. Lamun uiq bait beras. Nah, mangkin niki doa besoq beras. Apa ni doa niki? Mangkin bareng-bareng. Alhamdulillahilladzi, bareng-bareng. At'amana khairum minhu. Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu. Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu. Oh, bait beras niki saq uiq, ma indakum yanfidu, bareng-bareng. Wa ma indallahi baq. Ma indakum yanfidu. Wa ma indallahi baq. Ma indakum yanfidu. Wa ma indallahi baq. Ah, niki doa araq dalam Al-Quran, Ibu-ibu. Jari tebait doa niki leq dalam Al-Quran. Ah, niki doa besoq beras niki, alhamdulillahilladzi, bareng-bareng. At'amana khairum minhu. Coba ulang bareng-bareng. Masya Allah. Ternyata araq ibu-ibu niki saq masih kuat ingetan. Bapak-bapak niki jaq memang jarang. Bapak-bapak niki nggih. Niki memang doa saq harus amalan siq ibu-ibu niki. Nggih. Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu. Coba ulang. Araq no hafal, coba angkat ime saq hafal. Allah. Nggih. Allah. Nggih. Ajari doa niki, ibu-ibu, berembe care adeq inget. Adeq inget doa niki, pertame tulis, meq tao nulis. Ndeq tao nulis, Ustaz, unin, berarti demen inggas pengajian, ie ketuanan jok batur saq hapal. Nggih, muq terus uwah saq hapal, setiap tiang pelungguh miaq besoq beras, kadu. Hah? Laguq mem ndeq kadu jaq telang. Coba ibu-ibu make ketuan laeq atau bapak-bapak, agem saq bajang uwah beraja senggeger. Uwah beraja senggeger, bapak-bapak. Nggih. Tiang uwah beraja senggeger. Ternyate niki kembeq senggeger niki ampun ndeq lupaq. Angkaq mangkin niki makayaq tiang misal yaq ngajahang leq santri, yaq ngajahang leq santri ape nik? Mangkin ni yaq ajam senggeger. Selapuq santri dengah tawajuh menaq tetajah senggeger. Laguq nani yaq genti senggeger ni siq doe, mangkin doe jawab. Ndeq ie unin. Allahu Akbar. Mangkin mengkanak-kanak bajang men tetajah senggeger ye, ye tawajuh. Hah? Kire-kire ibu-ibu araq senggeger masih menget? Allahu Akbar. Jadi, basen ulama, senggeger niki, kalau dia mengarah kemusyrikan, jani kanggo. Men jin laeq taq ngindi. Laguq araq senggeger, ibu-ibu. Laeq niki pedare ninaq niki, Allah. Berembe niki care sembahyang hajat. Sembahyang hajat. Laguq jari doe. Base ape ya? Senggeger ni. Akhirne base Lombok, niki base Lombok. Aran base Sangsekerta jegaran. Laguq karena yakin. Yakin baruq niki tekabulan siq Allah Taala. Padahal kadang-kadang ndeq paham maksud niki. Maka apatah lagi doe semaraq niki, Ibu-ibu. Bet amalan lebih makbul daripada senggeger. Nggih. Ye kembeq ampun dengan demen jok dukun. Ye kembeq ampun makbul doe dukun niki, pertame dengan saq dateng ye yakin, kedue dukun ni masih saq bace mentere ye yakin. Aran kire-kire dengan yaq lalo jok dukun ape unin? Pak dukun atau belian, aku dateng jok tie cobaq-cobaq doang unin. Ndeq kaq yakin lalo ape siq mentere unin. Ndeq niniq kene meno, maq menaq ie unin jaq tesuruh oleq. Oleq bae dendeq jok tie unin. Laguq sengaq saq yakin, meno juaq masih belian ni bace mentere, bace doe, yakin sehingge tekabulan siq Allah Taala. Meno juaq niki, ibu-ibu, doe niki, masya Allah. Apabile amalan niki, maka Allah akan berikan keberkahan. Lemaq serioq, ibu-ibu. Mom istiqomah amalan doe niki lo, lemaq serioq perubahan eleq makanan. Sehingge insya Allah makanan niki jari wah. Taq mangkin mengaji niki ngandut-ngandut ngaji jaq. Berarti baruq meriap nyen bace bismillah, wah. Ngandut ngaji. Tebing ngupi masih ngandut. Berarti niki jaq araq taon kurang berkah makanan. Angkaq tiang mekuah, misal, naq wiq bian ngandut sembahyang tahajud jaq araq, wah, makanan saq kurang berkah. Ternyata makanan yang barokah niki, itu yang menjadikan kita semangat ibadah. Laguq men makanan niki, angkaq, apalagi kan, lamun ulama-ulama saq kuat dalem wirid niki ndeqn mele makanan-makanan sembarang, ibu-ibu. Araq tiang bedait lueq niki Lombok Timur. Kurang lebih 30 taun ibu-ibu ndeqn uwah kelor nasi. 30 taun. Ape kelor? Enggak kelor, buah-buahan. Hampir 30-an taun. Allah. Nikilah ibu-ibu, masya Allah. Ape keberkahan? Allahu Akbar. Ndeqn uwah sakit ibu-ibu. Padahal 30 taun. La ilaha illallah, berkah. Padahal beliau bercerite hampir 30-an taun, Ustaz, ndeq uwah, ya, kelor nasi, mekiaq, keloran nasi nani jari sakit tian. Laguq enggaq tokaq anuq niki amalan, pire kali merariq abah nike tuan. Taoq pire kali merariq ibu-ibu? 50 kali merariq. Allahu Akbar. Mun 50 kali merariq mun ndeq uwah daran nasi. Badeq mate kumpul maraq meni wah kelueq. Allahu Akbar. Terus mbe taoq sebini am abah nik ketuan. Ternyate seluruh Indonesia taoq naraq sebini am. Leq Jawa Barat doang araq naq 20 ni. Terus tu Papua araq naq 10 ni. Lah, sehingge bije, no pire kelueq bije mabah. Lintang kelueq. Allahu Akbar. Ya Allah. Memang men menike jawab. Ternyate ape basen ibu-ibu? Karena ie memang amalan. Pokok ie engat dedare unin kan. Mun dedare ni mesin atau ngediq unin. Allahu Akbar. Laguq niki jaq memang kurang bagus semenak. Hanya untuk nafsu kan. Tapi 50 te jaq wah mecah rekor ate jaq. Allahu Akbar. Maka nikilah intinya adalah kita ketika makanan kita barokah, semangat ibadah. Mangkin tulang malik doan men ibu-ibu niki jaq biase nye lupaq. Nggih, ape doe besoq beras? Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu. Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu. Ah, ni doe. Doe ape niki, Bu? Ah, mangkin doe tamaq beras jok panci. Allah. Baruq niki besoq beras, mangkin ye tamaq beras ni jok panci. Doen, "Alhamdulillahilladzi at'amana min ju'." Ah, jari baruq nike, atas nike, khairum minhu, lamun saq bawaq niki, min ju'. Ah, coba bareng-bareng, "Alhamdulillahilladzi at'amana min ju'." Niki doe ape? Nah, lamun besoq beras, "Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu." Amun bait beras, jangan lupaq baruq, nah. Ah, coba bait beras. "Ma indakum yanfidu, wa ma indallahi baq." "Ma indakum yanfidu, wa ma indallahi baq." Ah, malik juk pertame, doe tame pawon. Niki araq dalem surat Al-Kahfi. "Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada." "Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada." Nah, jadi niki doa-doa niki, Ibu-ibu, apa maksud? Apabila amalan pertama kali niem tebing pahala, kedua niem tebing keberkahan, ketelun masakan niki yang teberkahi siq Allah. Keempat, setiap apa saq yang periap ibu-ibu yang jari wah. Met kadu doa niki. Apapun yang aran waye yang kelak terong niki, maka terong niki yang jari wah. Nggih. Angkat insyaallah niki nggih amalan. Apalagi saq tau tulis kan? Saq tau tulis. Mubareh ibu-ibu misal ndeq apal kan? Bareh mungkin mat uliq kan? Ha, ye tau muzakarah niki saling ketua. Ha, coba ulang niki bait beras. Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu. Doa tamaq beras. Alhamdulillahilladzi. Terus? Ah, jadi minjuk, nggih. Jari minjuk, dait khairum minhu, ye tak beda. Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu. Alhamdulillahilladzi at'amana min ju'. Nah, jadi apa arti? Segala puji bagi Allah yang telah memberikan makanan kepada kami khairum minhu, sebaik-baik makanan daripadanya. Jadi insyaallah ibu-ibu, doa niki apabila istiqomah lemaq serminan niki, insyaallah bapak-bapak niki yang kuat sembahyang lemaq ibu-ibu. Hah? Laguq mem ndeq bacaan doa niki jawah. Entah tahajud 12 rakaat jadi dua rakaat jadi. Nggih. Ternyata doa-doa niki ibu-ibu, insyaallah bije jari saq daranan periapang yang jari dengan alim soleh. Yang jadi penghafal-penghafal Quran. Yang jadi dengan saq paham agama. Nggih, mudah-mudahan niki insyaallah sebenar mat mele jari naraq susah. Inti mele be juluq nggih, be ibu nggih. Ah, bareh mangkin dait apal kan? Bareh niki ketua ni deh. Ah, semeton jari saq apal nggih. Ah. Oh, nggih, insyaallah. Nggih, nanti tiang memang niki masih lueq niki. Doa oloq panci di atas kompor. Doa buka panci. Ya Allah. Aneh. Nggih. Doa tame pawon. Nggih, memang. Lemaq mama apal niki ibu-ibu ja, masyaallah. Aku fotokopian, insyaallah lemaq fotokopian, nggih. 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 Ah, nggih, tulang kali sekali niki. Pertama, doa tame pawon. Biasa tiang mek fotokopian bejulu, men pinaq jari sin kojong, apa niki? Sin kojong kacang. Tolong bagi, mbe ye ni, Bu, wis fotokopi no. Mbe jaga lain no, terbaik sin jadi layang si baik ku ni. Ah, iya, apa, dendeq julu fotokopian, jadi hafal julu. Nggih. Ah, insyaallah metuah hafal sekediq-kediq, mete fotokopian niki semakin semangat. Nggih, laguq men julu fotokopian bejuluan, lemaq ketuan araq masih bejaga lain ni. Nah, ni ja berarti susah. Mangkin niki ulang dari tame pawon. Apa nin? Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Doa bait beras. Ma indakum yanfidu wa ma indallahi baq. Doa besok beras. Alhamdulillahilladzi at'amana khairum minhu. Doa tamaq beras. Alhamdulillahilladzi At'amana min ju'. Nggih, insyaallah. Araq kire-kire idap-idap maq apal, ibu-ibu? Hah? Araq idap-idap maq apal? Mane-mane sekediq-kediq, nggih. Nggih. Angkaq pokok muah apal sekediq, lemaq fotokopian. Laguq men tefotokopian bejulu jaq ndeq naraq wah arepah, ndeq apal. Hah? Nggih, mudah-mudahan niki, masyaallah, adab-adab meriam, adab-adab memasak niki, masyaallah. Lemaq niki bahas malik. Insyaallah lemaq fotokopian niki. Sehingge din saq lemaq niki, ibu-ibu niki, men meriap, murasen periapan niki mu langsung sehat di sini. Hah? Nggih. Mentere niki. Ni mentere saq kalah no senggeger niki. Men senggeger niki jauh kalahan. Ha, nggih. Ha, kan niki insyaallah doe-doe niki lebih makbul daripada senggeger. Nggih, intin yakin niki. Ha? Ha, met yakin dengan doe niki insyaallah. Ha, mudah-mudahan nggih. Ha, jadi sekediq-kediq entat ngaji niki laguq amalan. Nggih, Bu, Ibu, nggih. Jadi sekediq ape saq medengah niki, mut barang-barang niki amalan. Sehingge ie basen ulama, sekeq ilmu met amalan, sekeq ilmu niki mem amalan, make lemaq ie tebing 100 ilmu saq ndeqm taon. Nggih, insyaallah lemaq jauq niki fotokopi insyaallah. Mudah-mudahan niki angkaq mangkin niki at mulai wah niki meriap niki berubah kan. Araq coba tiang ketua mangkin niki. Ibu-ibu saq wah amalan niki doe niki. Araqan, coba angkat ime saq wah amalan. Mane-mane sekeq niki. Rabbana atina min ladunka rahmah niki. Masya Allah, nggih. Aneh, baun masih niki. Laguq romboq mangkin. Inggas sembahyang dait tame pawon, nggih. Jadi berarti wah araq niki. Jadi inaq-inaq tiang saq ndeqman niki apal, ndeqman amalan, insyaallah. Sekediq-kediq, nggih. Sekediq-kediq mauq amalan. Mudah-mudahan, nggih. Jadi masakan kita akan diberkahi oleh Allah. Nggih. Doa. Mari kita sama-sama berdoa niki, nggih.